Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Imaynalla kaynalla kakullachkankichu wawqillaykuna pallaykuna kaqay chaykaramunchikña rimarininchik nisqan programanchikwan kay plataforma digital redes sociales nisqantakama. Ah, llapallaykichikpaq rimakuykullay punta qallariypiqa hatun taytapa sutinpi. Ah, kay willakuy riki llaki willakuy hina lliwpaq riki chaykamuchkan. Ah, balón de gas nisqansi riki wawqillaykuna pallaykuna wicharikunqa hasta 70 soles nichkanku, ah, hasta 70 soles ya 60 soles ñuqakuna 70 manña subiykullanqa. Y pitaq kaywanqa sufrinqa lliw wawqillaykuna. Kunanqa hasta chakrapipas gasllawanñam yanukuchkanchik. Claro, chakraman chayamuchkanña chayamuytaqa chay vale fisi nisqa. Chayqa descuentaykusunki riki aw hasta, pero manaya riki chaywan completochu riki wawqillaykuna pallaykuna riki aw. Hinaptinqa kayqa tumpatari llakirichiwanchik riki aw. Porque wayqachanchik riki menosyachkanña, gaspas subichkan, llapa imakunapas subichkan, recibo yakupas subinqa, Limapi qallaykunqaña, cualquier momento ña willamuwachkankuña wakpis llapa chaynakunata o chay medidorkunata revisaykullachkanku, revisay tukuruspaqa riki entregaykunqaku empresa privadaman y Limapi qallaykunqa chay yaku empresa privadaman rantikuy, chaymantaqa llaqtanchikkunapipas riki qallakuykunqañam. Hinaptinqa bueno, yakunchikkuna, mayunchikkuna, quchanchikkuna, imanchikkunapas chay mana allinkunapa makillanpiña rikakunqa riki hinaspaqa cobrawasunchik hasta uywanchikkuna upyasqanmantapas wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanmi yaykuchkanchik. Chaymi chay Agenda 2030 wawqillaykuna pallaykuna. Chaypaqmiki mama Boluarte rikamas yaykuykuspallan riki rantikuruwarqanchik, ya, chay hatu hatun atiysapakunaman. Chay leykunatapas apurawllaman riki puririchkanku paykunapa munayninkupaq, munaychakuyninkupaq riki wawqichallay panichallay. Chaymantataq riki chaymantataq yachasqanchik hina qayninpa punchaw, qayninpa tutapaq martes tutata kay Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqan riki nimurqa kimsanta rikaw, tanto mama Boluarteta ejecutivo nisqanta, tanto Congresota rikaw legislativo nisqanta y chaynataq Poder Judicial nisqanta riki. Kimsanta anyaykamullarqa ama aprobanankupaq rikaw chayta qayna punchaw qawarqanchik. Y chay puririrqa qayna punchaw chay willakuy, pero astawanqa kunanpaq chaqaya chay congresistakuna aw pichakurunku imankutapas chay kamachikuywan chay nimusqanwan chay kunakuywan amam aprobankichikchu, ama aprobaychikchu nisqanwan, hinaspa kaqay kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna aprobaykullanku 15 votowan riki aw kay Comisión Permanente del Congreso. Ari kunan kay Congreso wawqillaykuna pallaykuna qayninpa julio, junio killamanta yaykuykunñam riki imaman astawan chay vacación nisqanman. Paykunaqa riki ña musuq presidente Congreso akllaymanñam yaykuykullanku, astawanqa kay pasaq Congreso, mana pasaq Congresochu, sino kay pasaq Junta del Congreso nisunchik ya riki comisionkuna paykuna riki nombraykullarqaku comisión permanente del Congreso, siempre riki puchun paykuna rikaw, siempre, siempre kay comisión permanente del Congresoqa hasta congresitakunata wischuruptinpas o chay cierre del Congreso karuptinpas siempre kanan rikaw. Pero huk atiyta quykurqaku paykunaman. Lapa leykuna saqisqanchikta ya qamkuna aprobabaykunkichik nispa riki saqiykullarqa. Hinaptinmi llapa chay leykunata por segunda votación aprobachkanku riki kay comisión permanente. Hayka runallataq chay comisión permanente nisqanta pertenecen, manam chay 130 congresistañachu, mana aschallaña. Ni 30pas, 27 congresistakunallañam kunan chay congreso permanente nisqanpi tarikullanku. Y chayqa ya chaymanta riki ya mayoría, o entre 15, 16, 17 chayna kachkanku fujimoristas y wakiqñataq riki hukninmanta riki. Y pero chaqay chay 27 congresistakunalla munasqankuta ruwakuchkanku, astawan llapankuqa riki, astawanña llapankuqa. Achka votowan más facillaña kay comisión permanenteqa aschalla runa kasqankurayku leykunataqa rato ratomanta aprobakuchkanku munasqankuta wawqillaykuna munasqankuta. Chaymi riki kunan punchaw riki aprobaykunku kay dictamen de prescripción de delito de lesa humanidad nisqanta. Ña aprobaykullankuña wawqillaykuna panillaykuna. Chaypi nichkan riki kay 2002 manta qipa watamanqa ima delito kaptinpas chayqa manam delito lesa humanidadñachu, hinaspapas chayqa ña prescripción nisqaman ña. Ima ninan chay prescripción? Chay prescripción ninanqa ña tukupayninmanñam chayayku. Ña chay fechakuna karqa delito, pero ña watan pasarunña, fecha de caducidad chayta masta rimayta yachachkanchik, chaynin pasarunña riki, porque kanmi riki papelkunapas llamkapakunapaq, por ejemplo, mañakunku riki, nata riki, kay policiamanta, policiapi ima delitoykipas kachkan chay cartata apamuy nin riki, antecedentes nin riki, antecedentes penales policiales, y chaymi que punchawniyuqlla, manami que wiñaypaqchu chayqa, huk punchawpipas huchallikururqa hinaspaqa unay watakunamantaqa ña riki ninmanña, bueno, ñam pasarunña chay, kunanqa ña manañamiki chayqa delitoñachu, porque chay fechakunallapi karqa delito, kunanqa manaña punchawkuna pasar, watakuna pasarusqanrayku nispa riki. Chaynam chay prescripción paykuna nichkan riki 2002 manta qipamanqa manaña delitoñachu kunanqa. Chaymanta puntaman eso siqa, pero masqa riki kay 2002 manta qipamanmi wañuykunaqa kakurqa riki, chay terroristakunapa makinpi, chay llapa ronderokunapa makinpi, militarkunapa makinpi. Chaymanta puntamanqa riki ya huk iskayllañam ya delitokunaqa riki karqa riki, chay puchuq senderokuna, kay yunkallapiña, chaypi wakpi, pero manaña kay delito lesa humanidad nisqantaqa ruwankuñachu, sino simplemente incluso narcokuna riki wañuchichkanku iskaycha chaypi wakpi, manaña chayqa delito lesa humanidadñachu. Pero yachanchik chay punta runakunaqa de que chay 1980, 90 watakunamanqa imataq pasakuq, maqtachami wañuy kakurqa. Wañuy kakurqa sapa esquinapi, sapa llaqtapi, wawqichallaykuna panchallayku, kay horakunataq ña toque de quedapi ña wichqanakuchkankiña, pitapas maytapas callepi tariqtaqa ya wañuchichkankuña, chinkachikuq wakpis wañurun, wakpis wañurachin, kay llaqtapis incursión karun, wak llaqtapis incursión, chaynam kakurqa riki chay fechakunaqa, chaytami sutincharqaku delito de lesa humanidad, achka achka runa wañusqanrayku. Mientras kay huk iskay wañun kay delincuentekunapa makinpi, rika sapa punchaw uyachkanchik riki wañurachinkum talta, empresariota, bancomanta lluqsiqta, wasinmanta lluqsiqta, wasinpi, waynanmi, kaynanmi, pero chaykunaqa delitos comunes nisqanmi. Delitos comunes, delitos comunesqa riki huk runapa rurasqallan rika, o huk iskay kimsa runapapas kachkan organización criminalkuna, pero huk taksa grupochalla rika, mana delitos lesa humanidadchu. Lesa humanidadqa masqa achka runakunata rika como política del Estado o como organización huk suti kan, chay sutita qunqaykullanchik, chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pero kunanqa chayta riki ña niykurunkuña porque yachanku rika, chay 2002 manta hamuq watakunapiqa manaña kanñachu delito lesa humanidad nisqankuna. Aunque mama Boluarteta por delitos de lesa humanidad ni acusayta munachkanku rika, pero manaraq imapas qallarinraq, solamente denunciakunallaraq, aw chayllaraq kachkan riki kay mama Boluarte kay hayninpa hayninpa wata llaqtamasinchikkuna wañuchisqanmanta riki aw. Entonces chaymi wawqillaykuna pallaykuna chaymi pasakurun tinmi riki mana kasunchu kay congreso nata riki aw kay Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqanta kasunchu paqway incluso ninkuraq ima imanawasuntaq chay este chay Corte Interamericana sichum hikutakamunqaku hinalla hinaptinqa simplemente naykusunchik lluqsikurusunchik nispa paykuna facilta piensaykullanku claro manaña respeto kanñachu kay Corte Interamericana de Derechos Humanosta wawqillaykuna pallaykuna manaña kay Perú suyu respetanñachu chay leykunata aw leyes este convenios internacionales nisqankunata porque chay leyes o convenios internacionales nisqanpimiki kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay kamachikuykuna aw chaymi chaynintakamam kay Corte Interamericana de Derechos Humanos y Comisión Interamericana de Derechos Humanos nisqanpa riki kay Perú suyunchikta anyamun imaynanpi kay Perú suyunchik riki firmarqa chay organismos internacionales nisqan paqariptin hinaspa alianza o pacto nisqanta riki imaynam llaqtanchikkunapipas aw asociacionta ruwaykullanchik aw asociación ima sutiyuqtapas hinaspa kunanmi kay asociación kichaykunchik nisunchik asociación de trucheros nisunchik ya trucha uywaqkuna asociación rurakuykusunchik riki entonces chay asociación rurakuykunki hinaspaqa chaywanqa riki bueno truchakunata huñuspayki rantichakunki riki mana pisiytaña riki huk empresarioman o exportación nisqan mayqinmanpas riki chay asociación aw ima asociacionpas porque iguallamiki ima asociacionkunapas wawqillaykuna panchallaykuna icha claro según riki formasqaykimi hina cada asociación por ejemplo kunanchik kanchik asociación de truchas kanman asociación de apicultores chayna ima asociacionkunapas wawqillaykuna pallaykuna pero a nivel internacional chayna riki formanku aw hinaspa formaykurqaku riki ya kunan ya chayna llaqtanchikkunapi ama kayna sasachakuykuna kananpaq formaykullusunchik huk asociacionta nispa formarqaku riki aw chay Comisión Interamericana de Derechos y Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqanta chay Pacto de Costa Rica nisqan nisqanwan riki aw hinaspa chaypitaq riki funcionachkan chay oficina riki aw y chayman pertenecen kachkanmi chaypi Perú llaqtanchikpa representantenpas wawqillaykuna kachkanmi representante del Perú y llapan llaqtakunapa representanten kachkan riki igual chay OEA nisqanpi riki chay OEAman pertenecen riki kay Corte Comisión Interamericana de Derechos Humanos chaymanmi chaypa partenmi mientras kachkan riki ONU nisqanpas chay Organización Naciones Unidas chayqa lliw suyukunapa huñunakuyninmi pero a nivel latinoamericana y americana nisqanpaqqa kachkan riki chay ONU nisqan chaymiki chay Organización de Naciones Unidas chaypas chayna asociacionllami llaqtakuna niykunku bueno nanachinakunanchikpaq ya kay ONUta unanchaykusunchik nispa formaykurqaku chay ukupi tari comisiontapas formaykusunchik hinaspa comisiontapas formaykunku aw Comisión Interamericana de Derechos Humanos nisqanta bueno a veces llaqtakunapi mana leykunata kasunkuchu mejor cortetawanña ruraykusunchik amas atichayuqña kananpaq chaynapi llaqtakunapi mana kasukuptinqa kaymantapuni riki juezkunata nombraykuptinchik chay riki nanachiwasunchik nispa Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqantapas unanchaykunku. Incluso kaqay Alberto Borea hayninpalla riki Argentina suyupi kay gobiernopa nombrasqan chay fujimorista Alberto Borea chaqay nombrasqa kachkan como juez de la Corte Interamericana de Derechos Humanos, pero payqa manaraq asuminqaraqchu cargunta porque enero killamantaña asuminqa, pero ña nombrasqaña kachkan rikaw. Entonces, como miembro churanman hasta miembro del Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqantapas, juezkunata. Y kunanqa mana kasuchkanchu imapaqtaq churaqa huk juezta mana chay nisqankuta kasunankupaq. Es como dice ñuqanchik formaykusqanchik ima asociaciontapas hinaspa riki ya mana kasunakuy kanñachu riki cada uno munasqanchikta rurakusunchik. Imapaqtaq chay asociación sirve? Chayna kay Corte Interamericanapas wawqillaykuna pallaykuna. Nombraykun kay Corte Interamericanata Perú suyunchik no miembro, pero mana kasunqachu. Mandaytaq mandarunqa juezninta kay Alberto Boreata, riki Alberto Borea nanachikuwaykuy Perú suyuta, pero mana kasunqachu. Hinaptinqa imapaqtaq a ver jueztapas nombrayman mana kasunaypaq. Aw, huklawkunapi kaptin rikaw, chaykunataqa eso siqa delitom kaynaychik waknaychik ninqa. Pero ñuqanchikta manam chayqa, mana, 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 mejor nos retiramos de la corte. Sichum cortemanta retirakurun hinaptin chay juez churasqankupas hukchuy valenqa. Alberto Borea churarachikun como juez de la corte, hukchuy chaypas valenqa rikaw. Ari kaypiqa munanchik riki especialista kaymanta rimapayawananchikta, pero imaynataq karqa chay votación wawqillaykuna pallaykuna, chayta uyariykullasunchik riki. Luna Galvez sí. Ratupi. Luna Galvez sí. Aquí, bajito volumen creo. A ver, echa volumen yapaykullasunchik. Medina Minaya. Manam chay bajo challa. Bueno. No sé si están escuchando, yo no escucho nada. Camones Soriano. A ver, kayta apagaykusaq, chayna bajo chayta. Bueno, audio pues malograkuch equipo pues a ver. Ahora sí. Votaciones, votos a favor 15, votos en contra 12, abstenciones 0. Ha sido aprobado en segunda votación el texto sustitutorio de la Comisión de Constitución que precisa la aplicación y alcances del delito de lesa humanidad y crímenes de guerra en la legislación peruana. Ya, bajo volumen challapim grabaykullasqaku, pero kaypi nichkanriki ya aprobaykunchikmi, kay 12, no, 15 votos a favor, 12 votos en contra, 0 abstenciones. Chay aprobaykunchikñam kay leyta, chay delito de lesa humanidad amaña kananpaq nispami niykuchkan riki wawqillaykuna panchallaykuna, chaynata niykuruchkan riki. Kay kaypi hananpi rikaw Canal N nisqanpi Comisión Permanente del Congreso aprobó por segunda votación ley que dispone la prescripción de delitos de lesa humanidad ocurridos antes del 2002 nispa riki wawqillaykuna pallaykuna, chaymanta kay cortasqapas kachkan rikaw. Imam kaqta chay willakuykunata riki kaypi qhawaykullachkanchik, incluso kachkan más chaymanta rimarinanchikpaq paykuna votaykullanqa. A ver, qhawaykusunchik rikaw kay publicasqankuta. Ahí está, paykuna votaykullanku rikaw. Arturo Alegría, Alejandro Aguinaga, Eduardo Castillo, Patricia Juárez, César Revilla, Marta Moyano, Eduardo Salguana, María Acuña, Jorge Montoya, José Cueto, José Luna, Patricia Chirinos, Diego Bazán, José Jerí. Paykuna riki aprobaykullanku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Hinaptinqa tantos casos, caso Cabitos, caso Huanta, llapan casoskuna riki wawqillaykuna panchallaykuna kunanqa yanqachasqa kanqa. Kaytataq riki sutinchachkanku ley de amnistía nispa. Fujimori, Albert, Vladimir Montesinos chaynataq wakiq chay delitowan uchku wasipi tiyaqkunas lluqsikamunqa, incluso kunanqa ña riki ayllukunapas lluqsikamuchkanña riki paykunapa ayllunkuna ayllu yanqamanta tiyachkan uchku wasipi mana delitoñachu chay lesa humanidadqa nispa wawqillaykuna panichallaykuna riki aw chaynam pasakuchkan. Luna Galvez, sí. Medina Minaya. Votaciontam uyarichkanchik. Camones Soriano. Arí, chaynatamá votarqaku wawqillaykuna panchillaykuna kay delitos lesa humanidad nisqanta este yanqachanankupaq kaypi riki publicachkanku riki amnistía, amnistía para este Fujimori, aunque wañukunña riki kay hukninqa riki Gonzalo mikaw chay Gonzalo nisqanku rikaw chay tukukunapa uman ya paymiki paywan rikaw kachkan chayna memekunata churaykamullanku rikaw y kaqay kasuskuna rikaw casos ya kaymanta qawarinapaq kaypi kachkan kaypi kaynanpa nichkan, ahí está, kaypi yanqaña riki apaykuchkanku ayankuta rikaw caso Ajomarca, Pativilca, Soras, kayña Cavicha tuqipanta riki kaypiñataq Adrianzen puntanpi sayaykus nichkan alto, los delitos lesa humanidad, mana chay nichkanchu riki, los crímenes anteriores a 2002 ya no hay lugar a reclamo, chayllapiñan tukun nispaña riki wawqillaykuna pallaykuna, chayllapiñas tukun kay crímenes anteriores a 2002, o sea chay terrukukunapa tiemponpi chay sasachakuykuna tukunña riki nichkankumiki, pero imaraqya kanqa rikaw, imaraqya kanqa chaymanta wawqillaykuna pallaykuna kay congreso imanintaq, imanintaq kay congreso primero kay Corte Interamericapa este chay cartanmanta chaytaraq ñawinchaykusunchik, chay cartanmanta imanintaq presidente Consejo de Ministros, aunque Ollantapa tiemponpi kayqa paypas karqa ministro hinaspaqa derechos humanostaqa defendesunmi, ama preocupakuychikchu nispam Ollantawanqa rimarqa kay tayta Adrianzen. Kay derechos humanos nisqan favorninpim karqa chay Ollanta presidente kaptinqa, ministron kaspaqa. Imaynataq runakuna kanchik, aw? Mana rimasqankuta cumplinkuchu. Puntata karqa ministro hinaspaqa nirqa chay delito lesa humanidadqa defendinam kanqa. Ama preocupakuy ayllukunawan parlasun, ama preocupakuychikchu, tanqasunchikmi, chay justiciata maskasunchik nispa nirqa chay watakunapi cuando Ollantawan llamkaspa. Pero kunan mama Boluartewan llamkaspañataq imanintaq kay Adrianzen, Adrianzen niriki, rechazanchikmi kay Corte Interamericana de Derechos Humanospa rimasqanta, rechazanchikmi. Paykuna niwachkanchik ama chay leyta aprobaychikchu nispa. Más bien Congreso, Poder Judicial, llapachallanchik ñuqaykupiwan lliw huk comunicado conjunto nisqanta kay Corte Interamericana de Derechos Humanospa contranpi hurqusunchik nispa incluso qayachkan. Y qayna punchaw chay chayta ruwarqa kay kay tayta Wiraqucha rikaw, más o menos 6 de la tarde, mano chay horata kay willakuy lluqsirimurqa. Pero kunanqa aprobaykullanku kay Congreso wawqillaykuna aprobaykullanku chay leyta. Chaywanqa ni comunicadotapas hurqunkuchu, simplemente aprobaykunku leyta. Mana ni Corte Interamericana nisqanpata chay kamachikuyninta kasunchu hinaptinqa ña hayninpa nirqaniña chay asuntomanta. Fujimori chay asuntollapiraqmi kay Corte riki respetachikunan karqa. Pinqayninpa Fujimorita riki hurquramunku mana chay Corteta kasuspan. Hinaptin chaynapi imanintaq kunan kay congresistakuna maytaq chay congresistanchikkunapa nisqan, a ver, maymantaq hinarullani. Aprueba delito de humanidad, sem nakunapa nisqanta, congresistachikunapa nisqanta mayman churarunipas, pero ya está bien, kaypi kay nataña qawaykusunchik mejor videonkutaña. Imanintaq congresistakuna chay Corte Interamericana nimusqanmanta hinaspa chay ley aprobasqankumanta imanintaq? Chayta ya uyariykuna kachun Algo que quiero, Fernando. Hay centenares de policías y militares, muchos de ellos octogenarios y nonagenarios, que están injustamente presos o sometidos a la tortura de procesos interminables por la aplicación ilegal de este criterio de la lesa humanidad que, como ha dicho el congresista Cueto, solamente se puede aplicar a partir de su aprobación en el Congreso en los años 2002 y 2003. Es ilegal haber aplicado estos criterios a sucesos ocurridos antes. Y quiero reiterar además que es mentira lo que ha dicho la Corte Interamericana y lo que dicen sus seguidores en el Perú, de que esto tiene que ver con los casos Barrios Altos y Cantuta. Falso, mentira. Esos sucesos fueron el año 91 y 92. Los autores fueron capturados, procesados y sentenciados a partir del año 2002 en los plazos de prescripción adecuados en ese momento, que era de 20 años. Ellos fueron juzgados y sentenciados antes de los 20 años. Entonces, eso es inamovible y no tiene nada que ver con esta ley que ha aprobado hoy día el Congreso. La Corte Interamericana, que es un tentáculo de la mafia caviar, ha usado de manera totalmente ilegal e ilegítima eso como un mero pretexto para pretender inmiscuirse en los asuntos internos del país. Ha hecho muy bien el presidente del Consejo de Ministros, el señor Gustavo Adrianzén, en rechazar esa intromisión inaceptable que hoy día también ha sido rechazada por la mayoría del Congreso. Congresista, esa intromisión que usted califica por la Corte, ¿generaría algún tipo de reacción, acción del Parlamento frente a ello o simplemente será un tema más que no se va a acatar? No, no vamos a, el Parlamento no tiene por qué responderle ni entrar en el juego con la Corte Interamericana de Derechos Humanos. Ellos pueden emitirlos y seguramente van a sacar algún tipo de comunicado posterior. Pero repito, primero que no nos afecta, segundo que no tiene ninguna consecuencia. ¿Qué van a hacer? ¿Qué quieren hacer? Que hagan lo que quieran y comuniquen lo que quieran. Por último, nos salimos de la Corte. Esa es la posición que hemos tomado, por lo menos nosotros, en forma personal, también lo he dicho varias veces públicamente, de que deberíamos salirnos del alcance. Kaypi nichkaniki Adrianzenta, allintam Adrianzen rechazaykun chay cortepa nisqanta nispa rikaw. Pero nichkantaq rikaw. Kaypi manam Adrianzenqa mañarqa rikayta rikaw. Congreso, Poder Judicial llapanchik comunicadota hurqusunchik kay cortepa sutinpi ama chaykunata masta mandamuwananchikpaq, o sea, como protesta riki un comunicado conjunto, chayta kimsanchik ruwasunchik nispa. Pero kaypi ima nichkantaq Adrianzenpa rimas chay rimasqanmanta nichkan riki. Manam Congresoqa contestanqachu chay cortetaqa, manam. Imatapas comunicadokunata haykatapas mandamuchunkuyá, imananchu haykananchu chay rurananku paykunapa, pero imamanta haykusun, simplemente mana kasusunchu nispa riki. Pero hukta rimachkantaq kay huknin congresista, ex policía, ima nichkantaq? Kay corteqa chay izquierda caviarkunapa brazonmi nin. Hinaptinqa sichum chay corte chay izquierda caviarpa brazon hinaptinqa imapaqtaq huk juezta mandanku chay corteman kay Perú suyunchikpa sutinpi. O sea, es algo ilógico, ¿no? Algo ilógico, claro. Ninqaya, ñuqayku chuqay mandarnikuqa Congreso chuqay chaytaq mandarqa, ha mandado ejecutivo, pero ejecutivo ima runatataq mandarqa? Huk fujimoristata chay corteman juez kananpaq. Paykunapa brazonta. O sea, paykunapa brazonta mandarunku kay corteman juez kananpaq. Hinaspañataq, ese corte es un brazo de los caviares, ninñataq. Hinalla chayna hikutakamunqa, simplemente nos retiramos de la corte, nin. Bueno, kay corte kasuspaqa kasuchikuchun o mana chayqa chinkachunpas, rikaw. Chaynanpata nini ñuqa, porque sichum Perú mana kasunqachu, huk llaqtakunas mana kasun, hinaptin imapaqtaq servikun kay corte, wawqi, corte, comisión, chay ONU imapaqtaq servikun? Ari, kay agosto killapaqraq mañakuchkarqa kay Perú suyunchikta. Kay 11 de agosto paschusmi kay asuntomanta contestananpaq, rikaw. Pero ña aprobaronkuña. Tenqa imatataq ninqaku, ari aprobaykurqanikum kayna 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 kasu nispachik defendiykunqaku. Y chaypi tukurunqa. Arí kay aprobasqankuta nichkankuman ñaqa nisqaypinapas ley de amnistía. Imachaq ley de amnistía? Pampachay. Hinaptinqa llapa chaypi chay wañuchiq militarkuna, incluso Urresti, Urresti, chay Jaime Ayala wañuchisqanmanta uchku wasipi tiyachkan, paypas lluqsimunqa. Ña ninña. Kay huknin congresista, fujimorista. Urrestiqa lluqsiramunqañam kay leyta aprobaykuptiykuqa, nispa nin periodista entrevistaptin. Ya va a salir, pronto va a salir Urresti. Cuando se apruebe esta ley, manaraq aprobakuchkaptin, rikaw. Pero kunanqa aprobakurun hinaptinqa ya paqarinmantaqa seguramente o publicaykunqakuraq primero, rikaw, Diario Oficial Peruano nisqanpi. Y chaymantaqa llapallan uchku wasipi tiyaqkuna riki kantumanta qallakaykamunqaku, aw, ñam delitoyqa tukunña chay amnistiawan. Chay Congresopi aprobasqan leymanmi apapakuniku, por lo tanto kachariwayku nispa kantumanta qallakaykamun, lluqsikamuyta qallakuykunqaku. Hinaptinqa corte imatataq kunan ruranqa, chayta ñuqanchik suyasunchik ri wawqillaykuna pallaykuna. Imatataq kay corte ruranqa? Hinalla ninqa, bueno, kasuwaychik ya o respondemuy Estado, agosto killapara, chay agosto killakamaqa ña llapachallanku kantumanta lluqsikaramunqakuña llapa chay presukuna rikaw, chay delito ruraqkuna wawqillaykuna pallaykuna. Y atinqa chaytachu arí ñam kachaykunikuña llapachankuta nispachu respondenqa, no sé, wawqillaykuna, panchallaykuna. Chaynataq kaqay Adrianzenpa nisqan, chaytapas uyariykusunchik ya, imanintaq, imanirqataq chay Gustavo Adrianzen, actual presidente del Congreso. A ver, uyariykullasunchik riki paypa rimarisqantapas, kaypiqa audio, video, llapachanta Indignado, absolutamente indignado por lo resuelto por la Corte Interamericana de Derechos Humanos, que decide de la manera más insólita y sin que exista precedente alguno en la jurisprudencia de esa Corte, dictar una medida cautelar en contra de un proyecto de ley. Ni siquiera se ha convertido en ley. Y lo que resulta intolerable es que llame a los tres poderes del Estado, de un Estado miembro, absolutamente independiente y soberano, para impedir que ejerzan las funciones que constitucionalmente le han sido atribuidas. Hoy día se ha tratado el tema en el Consejo de Ministros y se me ha ordenado tomar contacto con los líderes de los poderes del Estado, me refiero al Poder Judicial y al Poder Legislativo, a efectos de que coordinemos y podamos emitir una respuesta conjunta de los tres poderes del Estado, manifestando, por supuesto, el rechazo a este tipo de disposiciones provenientes de la justicia supranacional. Chaytapas wawqillaykuna pallaykuna chaypi nichkan, ¿no? Consejopi, Consejo de Ministrospi ya ministrokuna niwarqa kimsanta huñunaspaykichik comunicadota hurquychik nispa, pero ña Congreso ninña manam contestasakuchu ñuqaykuqa nispa rikaw. Y paykuna imaynata contestaykunku, simplemente leyta aprobaykuspan, wawqichallay panchallay, chay leyta aprobaykuspan contestaykurunku rikaw. Tenqa imapaqtaq kay Congreso sirvikun, simplemente kay Perú suyunchikta paqway regalakurunankupaq, hinaspa chay propina chay institucionkunamanta como impuestos, regalías chaykunata suwakunankupaq y kay Perú suyunchik paqway riki wakchayaypi kakunanpaq riki, paykunalla apoyakunqa riki, mientras wakchañataq wakchayakunqa, llamkapachakuqa riki imaynatapas kawsapachakusunchik riki, pero wakcha wawqa paninchikkunaqa chay chakrayuqkunaqa chay empresas mineraskuna chakranta kitaykuspan o chakranta venenaruspan, yakunta venenaruspan suwaypaq suwakunqaku llapa chay quri qullqinchik hinaptinqa pitaq paykunataqa sayapakunqa. Yanqallapaqmi llapa institucionkunapas kay corte ya prácticamente hayninpi nirqaniña chay Alberto Fujimori kachaykuptillanku. Kasuchikunanmi kunan, kunan mana kasuchikuspaqa ya hamuqkunapiqa manam pipas kasunqachu. Kay Perú suyu qallaykunña. Y wakiq llaqtakunapas chayta qhawaspanqa manaña kasunqakuña, hinaptinqa imapaqñataq chay corte servikun. Imapaqtaq mandanku jueztapas como representante del Perú chay juiciokuna ruwamunanpaq ni kasuchkanchu. Chay leymanta riki nin manaraq aprobasqach manaraq aprobasqa kachkaptin ña rimamuchkanña nispa riki. Justamente mana aprobanankupaq ya nimurqa, pero kunan aprobaykunku hinaptinqa bueno imaya kanqapas. Chayta chik hawan hawanlla kachkasunchik porque kay asuntoqa maqtachatam qunirikuchkan wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaymantataq riki kay tukupananchikpaq diferentes organizaciones sociales rimariyninkuta riki hurqumullanku. Hinama chayna riki kay ANFASEP. ANFASEP nisqan riki Organización de Familiares Afectados kay a nivel Ayacucho paykuna rimarinku riki hinaspa nin riki ANFASEP rechaza de manera rotunda el proyecto de ley que favorece la impunidad nispa riki. Con 15 votos a favor, 2 en contra, el Congreso aprobaron ley de amnistía que permite la prescripción de delito de lesa humanidad. Exigimos la derogación inmediata de la ley nispa kay rechazo rotundo chaypi kachkan riqsisqanchik ANFASEP kaqkuna incluso mama Angelicapa fotontapas kaypi churaykamusqakuraq riki paymiki chay ANFASEP fundaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kaypi pronunciamiento de otra institución y de PUC de la Universidad Pontificia Católica chay ukupi kaqriki kachkan huk institución paykunapas kay comunicadota pronunciamientota riki hurquykamunku chay ley aprobaykusqankumanta mana ñawinchaswanñachu porque achka achka kasqanrayku riki pero pay contrapi riki pronunciamientota hurquykamunku riki. Hinaptin kay IDEPUB nichkan riki rechazamos rotundamente esta decisión nispa riki. Chay conflicto armado tiempopi chay justiciasqakuna o presuchasqakuna kacharinankupaq kay ley aprobaykusqankuta ñuqayku rechazaniku nispa riki desde IDEPUC Pontificia Universidad Católica del Perú chaypi kay derechos humanos llamkaqkuna. Amnistía Internacional, Amnistía Internacional tas qaparillachkanma llapan institucionkuna qaparichkanku. Rechazamos la aprobación de la ley que propone precisar la aplicación de delitos de lesa humanidad en crímenes de guerra, de hechos producidos antes del 2002, limitando el acceso a la justicia. Rechazamos la aprobación de la ley. Publicaykaramunku riki y más publicacionkuna kachkan riki y seguramente paqarinkunapaq más kachkanqa incluso bueno kay hukchantaraq qhawachaykusun chayta Congreso y Gobierno en rebeldía contra la Corte. Congresota mana Corteta manaña Congreso ni Gobierno kasunñachu nichkanmi kay en rebeldía contra la Corte. Incluso qayna punchaw yacharqaku kunan punchaw chay ley aprobanankuta ña sutinchasqaña karqa hinaptin qayna punchaw llapa familiarkuna Limaman rispanku Congresoman chayarqaku ama chay leyta aprobaychikchu nispa ni chaytapas kasunchu yanqa riki pisipayta rillarqaku ayllukuna riki wawqillaykuna pallaykuna ama chay ley aprobanankupaq mañakuq familiares de todos los afectados kay Ayacuchomanta, Limamanta, Limapipas kachkan achka kasuskuna riki kasu Huancayulamanta, Huancavelica lawmanta, masta kay Ayacucho suyupi riki kasu Aucayacu, Pucayacu chaykunapas rinku, bueno achkaq rinku riki ANFASEPpas chayman rirqa posiblemente, pero mana rikuykurqanchikchu, pero kachkan riki chay protesta rurasqanku riki wawqillaykuna panchallaykuna qayna puncha puririrqaku. Ni chaytapas kasunchu astawanraq ya imanawasuntaq hina protestaqkuna protestakuchkachun nispa aprobaykunku kay Congreso paqway no sé imach pasarunpas kay Congresota manañam pinqakuyninku kanñachu wawqillaykuna. Manañam pinqakuyninku kanñachu, que nos importa la institución, pero chaywan imatataq qawachichkan kay Perú suyuta chaywan tukupasaq. Kay Perú suyuta qawachichkanku de que mana kay Perú suyu respetanchu, mana respetanchu chay convenios internacionales nisqanta, mana respetanchu. Porque kachkan chaywanqa riki nisunchu kachkan achkas convenios internacionales, incluso chaqaya llapa imanchikkuna rantikunankupaqpas convenios ley nisqankuna. Tenqa chayta mana kasunña cualquier momento mayqin mayqin conveniotapas mana kasunmankuchu, pero yachasqanchik hina riki chay empresakunaqa chay convenios macro ley ninchu chaykunawan riki rantirqarinkum politikunchikkunata hinaptin chay politikunchikkunaqa riki hawka chayta cobrakuspanku riki wawqillaykuna pariykuna. Chaskichakuykunku par de milloncitos, ya está bien. Chay conveniota kaqlla ya firmachaykusunchik, hinallaqam suwachakunaykichikpaq, qurinchik, quriqinchik, imanchiktapas qhipikuychik ya. Ah, con tal que danos par de milloncitos, wayqachaypaq. Anchaypaq, eso paykuna kusisqa wawqillaykuna tariku, chayta eso defendenku. No, esos pactos internacionales tenemos que defender. Pero kay cortetaqa chay huk pacto internacional, ¿ah? Es un pacto, es un convenio, riki chaynapi kay Corte Interamericana de Derechos Humanos funcionan, rikaw. Chaytaqa kasunpaschu wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kay corte imataya nimunqapas chaykunata riki ya uyan uyanlla kachkasunchik wawqichallay, panichallay, uyan uyanlla kakullachkasunchik. Bueno, tukupananchikpaq chaymanta kachkasqaraq, kachkasqaraq masraq. Kay Poder Judicial, bueno, ña ninchikña ejecutivo mana kasunchu. Adrián ña nin, ña riki, rechazamos, nispa rikaw. Congreso mana kasunchu hinaspa riki niykurun riki, ayta aprobamos. Ima paykunata kasushka, aprobasun. Pero Poder Judicialqa chaqaya kay aprobaykusqanwan rechazachkan riki kay ejecutivota y Congresota y kasuchkan kay corteta. Pero mana ima comunicadowanpas, astawanqa imawan, astawanqa chay rechaza de prescripción de delitos de asociación ilícita para delinquir caso Cantuta y Pati Vilca. Chayta guardakurusqankichik, chayta kaqlla kichasqa kachun, chay juicio hinalla kachun nispa rikaw. Chaypis involucrasqa kachkan riki Alberto Fujimori, Montesinos, Hermosa Ríos, Pérez Docum, paykuna riki caso Pati Vilca. Chayñataq riki caso La Cantuta, huknin casopis kachkan. Entonces, kaqaya kaypi kachkan riki paykunapa chay resolución hurquykamusqanku, chaypi riki paykuna rechazachkanku wawqillaykuna pallaykuna ari, kaytam riki puñurachisqaku qayna wata. Chaywan riki kay Fujimoritapas kachaykamurqaku rikaw. Y kunanqa nichkan riki, chay kaqlla kichasqa kachun y chay proceso judicial kaqlla puririchun. Entonces kaywan corte ima nichkantaq ya, caso ñuqanchikqa hinallam puntaman apasunchik chay delitos lesa humanidad nisqanta, chay asociación ilícita para delinquir. Chaykunatapas paykunaqa nin. Ima nintaq kay Congreso chaytapas aprobakuykunku chay leytapas, Manañas kunanqa asociación ilícita para delinquirqa kanñachu. Chayñataq chay intervencionkunamantapas ima nintaq chay wasiyuqmi abogadontin kanan chay punchaw. Imaynam kay napina riki kay manachu wasikunata hapikuykuspa kitakunku anchaypiqa rikaw. Tal diatam hamusaykiku nispa riki notifican, Poder Judicial hinaptin chay punchawqa suyanku llapa runata contrataykuspa policía chayaptinqa riki guerra riki, más o menos chayna kanqa. Riki, chay nichkan abogado dueñontinmi suyanan nispa hinaptinqa dueñonqa ari wasiytaya taqwichakuruy nispachu suyarunqa. Tinqa chayna willaspa riptinqa riki llapa chay delito ruwasqan chay llapa pruebas nisqanta chik chinkarachinqa. Hinaspaqa ya limpiochallaña suyanqaqa. Bueno, kay Congresom llapa chay justicia ruwaqninchik leykunata yanqa chayman churachkanku wawqillaykuna pallaykuna yanqachachkanku llapa llapachanta kay asociación ilícita para delinquir chayta chaynataq chay huknin ley chaynamanta riki chay wasikunata rispa chay pruebakunata huqariy chaymanta no tiene que estar el dueño y el abogado, si no, no hay intervención. Porque kay mama Boluartepa wasinta palacionta taqwichakusqankumantamiki chay leykunatapas tikrachkanku ama paykunamiki mas huchayuq imaynapitaq Congreso chay leykunata aprobachkan porque yachankum paykuna chay huchasapa kasqankuta hinaspaqa riki chayta aprobaykuspaqa paykuna nichkanku kunan chaywanqa ya ima delito ruwasqanchiktapas ima mana allin runanchikkuna ruwaptinpas ya ya limpioña kachkan ya ya no hay delito ya. Ya no hay delito aquí. Porque sichu munanqa wasinchikman rispa taqwichakuyta ya simplemente notificamuwasunchik ima punchawtataq hamunqa abogadonchik suyanqa ñuqanchik suyasunchik. Yachanchik chaypiqa riki mana funcionanqachu riki chay llapa pruebakunata pakanqaku riki chaypaqmi chay leyta aprobachkan chaywan asegurakuchkanku riki kay congresista chay corruptokuna. Chaywan asegurakuchkanku, paykuna nichkan ya kunanmantaqa manaña interveniwasunñachu chay policía nispa. Pero chaywanqa pikunatat perjudicachkan? Perjudicachkan chay chiqap, mana chiqap, porque Congresopas delito ruraqmi kachkan, sino queqa chay organizaciones criminales como chay suwakuypi, asaltaypi, rapa runa wañuchiypi ocupakunku, paykunatapas chay leyqa favorecenqaya. Favorecenqaya wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal? Congreso ya ña delitokunatapas manam delitochu nichkankuña rikaykunawanqa rika. Ahí está pues caso del Congreso wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu astawanqa tukupananchikpaq ya tukupayninmanña riki chayasunchik. Ña nirqanchikña jura Poder Judicial niykurun riki kay Aldo Vázquez y Inés Tello nisqanta chay Junta Nación Justiciaman kutiykachinankupaq. Kaqay kaypi kachkan resolución ninku hinaptin riki mana kayqa sino chay Poder Judicial chaytaqa ñawincharqanchikña, pero ichaqa kaqay kachkan kay resolución de Junta Nación Justicia hinaspa riki nin ari chay Poder Judicialmi ña kamachikamunña kaqay riki resolucionninchik kutiykachinanchik nispa kaypi kay documentowan hurquykamunku hinaspa ninku riki ya tayta Aldo y mamá Inés Tello kutiykuychik ya riki oficinaykichikman como miembros de la Junta Nacional Justicia nispa riki kay documentowan kutiykachinku resolución número 11, chay resolución número 11 hurquykamusqa riki kay Junta Nacional Justicia imapaq astawanqa chay resolucionwan kay mama Inés Tello y Aldo Vázquez nisqaypi hinapas riki kaqlla como miembro de Junta Nacional Justicia nisqanman kutiykunankupaq. Pero kachkanta riki pronunciamiento expresidente del Congreso kaypi sutin kachkarqa llapa chay expresidente del Congreso kunapa como Luis González Posada, Luz Salgado, María del Carmen Alba, José William Zapata, Javier Velázquez, Luis Galarreta, Lady Camones, paykuna hayninpa punchawlla kay martes punchawta riki martes punchawta kay comunicadota hurquykamusqaku rikaw rechazanchikmi imayna chay Poder Judicial Congresopa aprobakusqanta yanqachan hinaspan kaqlla kutiykachin nispa kaypi waqapayaspanku rabiawan hurquykamunku comunicadonkuta wawqillaykuna pallaykuna. Ama chay resolución nichinanpaq rikaw. Pero mana chayllachu sino astawanqa según kay willakuyman hina Congreso apelación nisqanta ruraykullan. A Congreso riki recurso de apelación nisqanta riki chay resolución judicial chay Aldo y mama Inés kutiykusqan chay resolución rechazanankupaq ña hurquykamun chayta kay Poder Judicial kay punchawkunapi riki ñawinchachkanqa riki hinaspa imaninqaya. Allinmi chay resolución de apelación ninqachu o manam ninqachu imaninqaya. Sichu allinmi ari niptinqa kaqlla kay Inés Tello y Aldo lluqsinqa kay Junta Nacional Justiciamanta. Pero niykurunqa manam chay resolución apelacionqa valinñachu servikunñachu nispa hinaptinqa hinalla tiyakunqaku. Chaynam kakuchkan kay Poder Judicialpi, kay Junta Nacional Justiciapi, Congresopi, Ejecutivopi, chay guerra de poderes wawqillaykuna pallaykuna. Ahí mientras llaqtañataq puñuchakuchkanchik rika, paykuna peleakuchkachun ñuqanchikqa basta kawsakusqallanchikñaya nispa rika. Gas subimuchkan, yakupas subimunqa, y wakiqkunapas subimunqa y llaqtaqa puñukuyllapi. Fototapas tomaykullasqaku kunan punchaw, qayna punchaw kay resolución lluqsiykamurqa de Junta Nacional Justicia, pero kunan punchawqa fotota riki tomarusqaku tayta Aldota, ña Junta Nacional Justiciaman risqanta riki, ahí está, bien ternadito, oficinanman richkan riki Junta Nacional Justiciaman, chay punkupi tomarusqakupas kay fotota riki, ya está en su trabajo ya, Junta Nacional Justicia. Bueno, chaynama kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay asunto riki chaynaqa tukupayninman chaykullanchik kay programallanchikta ri kay llamantama rimariyta apaykamurqani kunan punchawpaqa. Bueno, huk willakuykunatapas riki ya hamuq punchawkunapi chiki aparimuchkasunchik, más bien rimananchik kachkan kay politicokunamanta rikaw kay futuros manaña congresistasñachu, sino futuros senadores y diputados, chaywanñam riqsisunchik. Kay 2026 manta o kay campañamantaqa chay senadores, diputados chay sutillatañam rimasunchik, ña chaypaqpas preparakuchkankuña politikunchikkuna a nivel de Vinchos, a nivel de Huamanga, a nivel región, aytapas Oscorimapas ña APP man afiliakuykunña porque movimientos regionales riki chinkasqanrayku rikaw. Aytapis este igual alcalde Huamanga, igual riki pikunas maykunas riki afiliakuchkan ya ña qallakuykunña wawqillaykuna pallaykuna churanakuy kay 2026 paq. Ya precandidatokuna ya cada fujimoristakuna seguramente ña churachkankuña, wakinkuna lliw churaymanña yaykuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya tenemos candidatos o posibles candidatos o supuestos candidatos o candidatos virtuales, bueno, ima sutintapas churasunku ya, pero ña kachkanña, na nombranakuchkankuña. Pero campañapiñam riqsisunchik, paymi kay partidowan, paymi wak partidowan, ya. Pero ña ñuqaqa ña sutinchachkaniña, ña riqsichkaniña, paytas churarunku, paytas churarunku, paytas chaynata ña willawachkankuña wawillakuna. Chaykunamanta qipa programakunapi punchaw riki chayllamanta rimana kanqa rikaw, ama hukkunata tupaspa riki chaynapi llapanta sumaqta yachananchikpaq. Kunan imaynam kay Congreso, chay Junta Nacional Justicia, chaynataq riki kay Corte Interamericana chay asuntokunallata kunan tupaykullanchik. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaynaqa pasachakusaq ripuchakusaqñaya riki kutiriykamuchkasunchik riki kay kichwa rimakuyninchikpi mas willakuykunata qipirikuykuspa paqarin punchaw.